Nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei. Nos t'ei, rumannan, un siman nobo, un siman mas serka di e segunda benida di Kristu Hesus. Ta bin buska nos. Risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce i awor aki, i ku e pas i trankilidat di Dios ta rena ku bo stan na unda ku bosonan ta. Esei ta nos máksimo deseo. Nos ta yen jeitu manera semper pa nos por kuminsá e lès ku ta pertenesé na e dia di awe. Nos a habri e siman nobo ku lès nobo, títulonan nobo. I promé ku nos por drenta den e lès, nos ta pidi e Ser Supremo, E Spiritu Santu pa bai ku nos pa nos bai komprondé lokual ku e ta papia ku nos awor i kita tur e estorbonan ku por tin den nos mente awor aki ku ta stroba nos pa nos studia e lès i hasi nos sabí i riku den su kosnan pa na final di e lès nos sali eifonan i kompartí e lès ku tur esnan ku ta den nesesidat. I nos ta pidi bo tambe, Tata, pa no laga nos hasi nada ku abo lo no hasi, i laga pa tur lokual ku ta bai sali awor aki for di e studio aki i for di mi lepnan ta kuadra ku e propósitonan ku bo tin kuné pa nos. Danki ku bo ta bai hasi esaki pa nos. Danki ku bo por usa nos komo e medio riba kara ki tera pa trese e lèsnan aki na tur esnan ku ta den nesesidat. Awor, awor, awor sí, ruman, awor nos ta kla. Yen yen jeitu pa kuminsá e siman nobo ku e lès nobo. E título di e lès di e siman aki ta Tratando ku Versíkulonan Difísil. Ya, papiando di kosnan difísil bèlè. E resumen mi ta di yen palabra ku ami ta bisa ta ta papiamentu mi ta lesando aki. Oke, si nan skibié mi ta lesendo. Oke, e título ta Tratando ku e Versíkulonan Difísil. Ban wak kiko e lès di awe ta bisa nos. I e ta manda nos pa lesa pa e estudio di e siman aki, Dos Timoteonan dos, dies te ku diesinku, Promé Krónikonan bintinuebe, dieshete, Santiago kuater, seis te ku dies, i Galationan seis, nuebe, i Echonan dieshete, diesun. I na komienso di e siman, E promé lès nos ta haña un tèks di memoria. Esei ta e lès a duna e nòmber, un teksto di memoria, un tèks pa nos memorisá, i e ta bira parti di nos bida. I el a wòrdu saká e siman aki for di Dos Pedronan tres diesinku i dieseis. I e ta bisa asina aki, I konsiderá e pasashi di nos Señor komo salbashon, meskos ku nos ruman Sima Pablo tambe, segun e Skritura ku a wòrdu duná na dje, a skirbi boso, meskos tambe den tur su kartanan, papiando den nan e kosnan aki, den kualnan tin algun kos, algun kosnan ku ta difísil pa komprondé, kualnan esnan ku no a wòrdu siñá i e konstantenan ta trosé. Meskos ku nan ta hasi tambe ku e restu di e Skritura pa nan mes destrukshon. Ki ora ku Pedro tabata papia tokante di e kartanan di e apòstel Pablo, el a skirbi ku den nan i na algun otro lugá den Skritura tin algun kosnan ku ta difísil pa komprondé. Esei nos a kaba di lesa den Dos Pedronan tres dieseis. E palabranan aki ta wòrdu trosé. Kambia pa esnan ku no a wòrdu siñá i inkonstantenan. Dos Pedro tres dieseis nos a kabr'esei tambe, na nan propio destrukshon. Pedro no ta bisa ku tur kos ta difísil pa komprondé, pero solamente algun. I nos sa esei no ta bèrdat, ruman? Kua lesadó honesto di e Beibel no a topa versíkulonan ku ta parse straño i difísil pa komprondé? Siertamente, na un momentu òf otro nos tur tabata tin e eksperensha aki. Ta p'esei, e siman aki nos lo tira un bista no dje tantu ei na e versíkulonan difísil so, pero Na loke por ta e motibu pa e desafio aki i kon, komo fiel buskadónan di e bèrdat for di Dios su Palabra, nos por traha pa medio di nan. Finalmente, algun di e deklarashonnan desafiante aki kisas nunka ta wòrdu resolvé na e banda aki di shelu. Na e mesun momento, e gran mayoria di e versíkulonan den Beibel no ta presentá ningun difikultat i no tin nesesidat di permití e kantidat chikitu di esnan difísil pa debilitá nos konfiansa den e konfiabilidat i outoridat di Dios su Palabra kompletu. Esei ta e base Ku e les a pone e siman aki pa nos por studia, nos a haña e fundeshi tòg, nos sa ongeveer di ke se trata e siman aki. Ok, esei ta tur lokual ku e les a pone awe. Awe nos a pone Mateo 28, 19, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, esei ta Dios su mandato, nos ta kumpli kuné, pero nos ta pidi bo tambe den mes un rosea si tin algu ta stroba bo. Pa sali efo, nos ta pidi bo pa bo share. Ami a kaba kumpli ku mi parti den Echonan binti 26, Edmond Isidora ta testifiká na boso riba e dia aki tambe ku mi ta inosente di e sanger di tur hende, ruman. I mañana, mañana, ke hai mañana, mañana nos ta bai sigui riba e mesun jeitu i e título di mañana ta Posibel rasonnan pa supuesto kontradikshonnan. Nos tin ku bai wak mañan ku tin rasonnan pa kontradikshon. Keda di tjun ruman i no a keda ami nada mas nada menos di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.